Йӗке хӳре ҫулне ӑсатса шурӑ вӑкӑр ҫулне кӗтсе илме тӗп хуламӑр та хатӗрленет. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫӗнӗ ҫул палли илемлӗн те капмаррӑн хӑйӗн вырӑнне йышӑнчӗ. 2021 ҫул палли – шурӑ вӑкӑр. Чӑваш халӑхӗшӗн вӑкӑр хисеплӗ чӗр чунсен шутӗнче пулнӑ. Вӑкӑр вӑйлӑ, харсӑр, ҫирӗп, ӗҫчен чӗр чун. Хӗвелтухӑҫ календарӗпе килӗшӳллӗн вӑкӑр ҫулӗнче ҫуралнӑскерсем ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, хӑйсен тӗллевӗ патне ӑнтӑлакан харсӑр ҫынсем. Тӗп хуламӑрти Ленинпа Карл Маркс урамӗсем пӗрлешнӗ вырӑнта вырнаҫтарнӑ вӑкӑр та аякранах хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе палӑрса тӑрать. 3 метр тӑрӑшшӗ вӑкӑра ачасен эскизӗсене тӗпе хурса калӑпланӑ. Каярах вара уҫӑ хула порталта кашниех хӑйне килӗшекен кӳлепешӗн сасӑлама пултарнӑ. Иртен-каян та вӑкӑра асӑрхать. Мана питӗ килӗшет ҫак паллӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл хитре, куҫа курӑнать. Эпир ун умӗнче пӗрмай яланах фотографироваться тӑватпӑр. Хулана тав тӑвас тетпӗр, мӗншӗн тесессӗн кашни ҫул пирӗн университет территори умне илемлентерет, илем кӳрет. Эпир те аякра юлмарӑмӑр, ҫавӑн пек хулана илем кӳме пулӑшас терӗмӗр. Кашни ҫулах эпир хамӑрӑн территорине те илемлентеретпӗр Ҫӗнӗ ҫул умӗн. Ҫӗнӗ ҫул паллин авторӗ Александр Жигарев. Вӑл 2007 ҫултанпа Ҫӗнӗ ҫул паллисене ӑсталать. Шурӑ вӑкӑр ӑсталас шухӑш пулнӑ, анчах та Ҫӗнӗ ҫул палли ачасене ытларах савӑнтартӑр, хӑйӗн илемӗпе илӗрттӗр тесе вӑкӑра тӗрлӗ тӗссенчен ӑсталанӑ, палӑртать автор. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Александр Атяков.